Wa tātou talafo le nei aso ua au nātu e ala i le lango sua malosi a se tasi le nei o au nanga wha bisinisi. Wha tasi e manisi o wha lau iloa ma wha sila silanga mō lau sila fia. E whatala whātou i le mai mō whaafonga le tātou atunu ulu mō le alaata le TV tan lasi man le tō tala ave le tai au le nei le kisohua. Ami tātou tala nei mai sa mō ni se umiana tupu i le aso nafi a wafo i le silafia le tātou atunu o lo alalampapa au le ngata i New Zealand i au i tu e fia lalangi lo maua whaasalaunga i le TV tan lasi man le tō tala ave. E mo moate tātou tala. O lo te ena le li o David Nomereta waine molianga e tolu sfulua whaasanga atu ia te ia i lo na whaio ni wha maunga se ma le tau mawhai e whaatau whaasol tu la whono tu sfulau Samoa e whaonga ai awala wha teknolosi whaona po nei. O le tamaita i lo ia o lo tu la i moleali o le fionga ia unasa iuni sa polu na ia wha leo atu le tali te te ea waine i luma o le fionga le li whamasinsili ia pa atu ti awa asue whale fatu sa polu. Ma sa whaalia unasa il whamasinonga, e lei loa le umi o le whamasinonga le nei, o na e tolu sfulua mōlianga o lo ufasanga atu ia waine, pe tai lo te e waine, ia mōlianga uma. Watu ina atu nei la lea mata upula sa sfulwha me, o le tausanga nei, o le lile nei, na loka ina i le tausanga umawai leo leo, o na umawailo na whaatau ina atu whaasol tu la fono, o le tusfolau sa moa i lunga o fsota inga wha teknolosi, televa vave, i Afrika i sauti. Sa tālu sangal tamaita i lo ia o lo tula i moleali i le lua vai asa taluai ina ia te tala waine i tua, ma o tu unga o te tala i tua o leali, e te tawana saini atu le ofisa o leo leo ia whenga, ma ia nofo pea ilo na ainga i tua nai. Ua whailo mai le so upo le mtanga alwenga o leo leo, le tau mawhai ai o le mtanga alwenga sa ilia whamatalanga, e whaatatau i le isi tino maliu mai li whaalaulawe le na tupu mai whale ula i la stona ina mawai nei. Na whailo mai e tu sa mali whaasfulu ono le au whai o le pasese a le pasi, na tau aweina le taimi na tupu e le whaalaulawe. O ro tau fia pia i le whale mai mto atua le isi to a ono, e o mai le taimi nei, mo tonga fitinga. Aia na whaia tonga fitinga o le isi tolu sfulfiti o tangata o le pasese, ma to e fo i e loi o lato ainga, i le pōla wa o le astonai. Na whama vai atu il whai ungal vai aso le malo Samoa il tamaita i ambasa le malo Australia i Samoa nei i a Sue Langford. I se sauninga sa patipatia i le aso mo tangata anu o le malo Australia, le Australian Day. Sa whailoela li palimi o Samoa le sungatu i la epasa i le maliele ngoi i le taimiola na saunoanga. Le sauta au o le tamaita i mali whatino ino lo na tiuti au iei Samoa nei mo le whatau sanga. E au fia ia tūlanga na ia whaaleoina le langolango le malo Australia, a o whianga i Samoa ma le tele o tali ngā malo o atuana i atu. Sa whailofo i atu i la epa. I le whai ngā pā angalava le nei ma le malo Australia, o ma whai ona tilo i tūlanga fo i wa ausia, e pe o le wha mua mua a ia te tau o tangata, e ia a whianga tū mau le soifua. O le wha olo tauina o tinam tamaitai i tūlanga tau porkiki, o le si iti o le tamau ainga e ala ingaluenga te tele, a to aima le fautua ina, e ala iso o tanga nei, o le sanga wha amalo sio o onanga tau soifua malolo ina, a to fo i maa onga. E au fia i fo ia mea le mori mawina o le saini ai, o le Paper Plus, e pe ona filifili ai nei sa moalo na ulua i sui konsula, o fe whaatawa inga, e alala i sini Australia. Sa whamanui atu le li pālemia i la asanga umo le ai ngō Langford o le ai e whai ei masui o Samoa e whawhitaia le tautua a lea fo i tamaita i le atunu u. Whaali e su o le latou ainga o isi atu risi o le Asia si mai Samoa li numanai mai le te tau whailoa e le mawhai o na ngalo le nei atunu u i lo latou ainga. Ma le tala muli muli, e lua afe lima salauta ala se tino i tupena foa i atu e whaalongo si tutuila sisi va avuki o se tangata anu o Samoa o lo alala i St. George, Utah, i le malo tele o Amerika, mo le kolisi o palalau e si umu, le ana whaatama ia le malai e le imamau atu nei.
Sa whaileli pālimia mawhiso inga le wao le nfuai ma le aonga e ala le lona tau au ina atu le mea alo whatupe. O tala e whaapea ina ua longo le na fuai le tala o le mea na tupu i le aonga ele i te whaatali loa. Aina ia tau mawhai loa e tu whaatasi se whesoasoani tau tupe e fuai mai e peila wa fo i ona sa ia whaia i tau sanga umawai i nisi o aonga i tono le atunuu. O le tupe ua fuai ina o le amana tuailo na tua a ua whai ilangi le fōlaunga ia tuatanga loa te ofui maono tupuola asua o vaa. Sa whaafetai e le whioanga si umu le fuai e peo na taa ua le li pālemia o se whaamanuyanga lea mo le kolisi o palalaua. O tala ia o le tai au le asolua e me se foi o le aso o tātou au lia le alofa maleanga lei o le atua. Ma wasana whaapoponga i se taimi o le aso ni si foi o meolo tupu le tātou atunu o le ngatai lea. Ia, o atai au fo i pēr tātou whailoa i le alofa maleanga lei o le atua. Tauina ia whaamanuia le ali i ngā luenga whai o se tātou atunu Fia lawa langi o lo e mai mo whaafonga mai ai, whaamanuia atu le atua i whiau matiute o le aso. O maina vai mai Samonei, soifoia.